Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Siang. Ini ngapa pada pakai sendal? Hah? Aku punya sepatu belum gajian. Ini juga ngapa pakai kolor? Takut kenapa aku? Nanti beset. Tai. Pada kesempatan kali ini, penerima bedah gubuk siapa ya? Oh ya, Bapak Jordi. Rumahnya jelek, gubuk.